Andro Nongmaijing ong bakul lamani Kunpam masida may pamamale may tatana sakli Masibo Andro gi may haina kangne Lairon kangbasing na de mabo poireiton kuntok may haina kongne may asi taina iwa singkongda poireiton na horamani Masi haukiba matamdagi hauzik phawba mulaktri Maitay aikhoigi parol puronna mathang masibu muthaidaba maini haiduna yolakpani Andro haiba khunpham masida leipakna mai asi yokpagi thogai sinarei makhoina singhulleng maihumleng puduna mabu soidanaba honarei madugidamak makhoibo leipakki mathau kokpirei mai asi maisengni Nongda lairen pakhang bana phambal kangaida mafam asimaktadagi maina mabu mayokna khibani adudagi hauduna maitai ningthau singgi phambal maifam asidagi launai aduna kana gumbana masibo phambal mai haina su kaunai phambal maini haidunata mabu luna taukibanate masigi manungda maram achouba ama leiri masi Maitai aikhoigi yumdel maine maitrabak pokpa maine aikhoigi kanglup asida malemgi tongan ba mafamdagi mi kanglup kaya na kungum kuntok lakhi makhoi singadu itinnadabagi mahausa tattana khongreng hainarami karong khutkumna loiba nairamne madugi tungin bana igi laukhong chele pukningna tathak leptrei hai kana mata leita nungdana panba ngamlaktre Iwa singkong poirei to na kunthorak seloi singkong ong liba maiseng asi hau nongda lairen pakhang babo phambal mayokna sanapung asi ningthau hapngai dagi phurup irol tinaba hauki Kangleipak mami tamki nong mata luna ngauna chenjaba ngamdraba kanglei magi turel singna ingau thagona chenjaki leipak na marata nong manong yai pharamda kajaki kanglei pung semba maini Parol purona luna tongna kibani taurambani Purona parona charona suronda mathang mabu wakona sinarakpani aduna mana mulaktabani yumdel maini mutphade yai phamaini mangphade leise maini kamphade mirol mithang yaina makhoina luna chetna sinarakpani makhoina luna ningjamal kanglei koiba laina maiya sida changkhe Leipak leihong leichawgani mai mana tai leipak marai tagani haibasu mai mana tai maihum maisel puba singna maigi mayong yengna leipak ningthauda pau pirei polam punamak mapu magi sayone mi magi thajaba matungina mana kubidaba karile asi punamak ti oire asi mathakta maigi thoikhoiba kari ama lei Magi maingana seloi sing mayada ngalamgani khanbra khaluno matamgi mamlaba tukunda kumja torei hangatna maingalasi ingna mengna sangna tamna tai maipal mabulang pakhong pukhong thiningba kangbuna magi torbanda parol khunam tariba purol khongpham yekliba uba maphangnai makhoina kumja torei amadagi amalan amuk kamatan natal Torei na torei lisingani phawbadi pakhong pukhong liba ngami mahakasi param puram linangai mairani mana seloi chingkhong ongna chak matam tukhul nganna tattana sakli maitai aigi ipasa pakhong mutle kanana hai pukhong mamle kanana hai nayu khambi ai leye khambi ai di mairi ni Poirei tongi khothane nongda lairen pakhangba kanglei phambal mayokpa nayu khambi ai leye kanglei masung tara thok khutkum mana khongreng ok igi lokhong tatana sel pai mata thak leptrei hai yai phamaram mamba wai leipak mara tauna wai nayu khambi ai poe kanglei nangi sungdai ba leipak leiru chuma ba itopiral itin ba maitai leibak semlak ba nayu khambi ai leye
lau hauzik su ipa khoi matam tukhul hangatna kumja torei na khambi aina ngaliye torei lising ani ni tuthup ko na ngan bani pakhong lambi ta ke lau pukhong khonglam ut ke lau nayu khambi ai leye khambi aina mutringai kanglei nangi mamdringai matam magi torbanda torei tukhul khudingda parol khunam tariba purol khongpham yekliba thiro khambi ai leye thijaningai thihoro mangjaningai manghoro maira haijau chamliye nayu ai hak leiriye paral mana pasaba pural mana pusaba maral mana masaba pelal mana pensaba khongthang mai khuningai ni khubam leitaningai ni mitpang jo he ai leire maira haijau chamliye khambi aina mam khithok pakhong pukhong mut khithok punsi ningsan nagani mitlu pirang chen gani haijau ai leiriye ngalu chao mai tei na pa cha ai khoi ge apang singoi na chao cha kho iu mana horamba khambi mairi asengba ngasidagi sahi lising ani wai gi wani ai khoi gi kanglei pung asi masung tare tara thokna tarami thakta nongbal khaba nganba pongna chingba sagai kaya palame khadana loktak khongbal wangmada khuman moirang na palame chingkhong chingyada lamtup khudingda chaklam phurup kaya na chitlu wairu chanaramde makhoi ase kana bu nungsinaramde amaga khongreng hana matung inba karong khutkumna itana lokhong chele kanglei ong baturel amata ngauna chenjaba ngamlamde asuk sathina palame lamdam ase thakki kanglupta nongba khaba nganba ahum ase tattana sayeng pambom nganarame pongna hisana isarame ingna palamba haiba maktabo nungbal sagaitane karina matam masida sagai sidi kuru punsibana kole madi mi lairam chatna itop iral ihai naidana mipum khudingi thamoi khurji paiba miram ongna lairam chattaba taibang mamanaba singna laini haina singthaba miongne seloi langon singmaida paime hiri kon purup chaikhal sat leibak ma semnaba yengbana magi mathodang oirami ikengi khoulang laba kanglei ningthau singbo khongol irayen ihau kaunabada thaurang jaramba thawaini mathantana nong manong kanglei machu olakpane mabu kanana sokani angau panba nongbal sagai gining thongni matam maduda mana machaure khutkan bada mahakne pangan bada mahakne lallai bada mahakne mahakna mi pomnamak tumit kang oina oi makha thaba kana matana mabu ki banatana nungsiba yaude nungsidrabasu kiriba makhaidi kharagi makhai mafaribani aduda sega thana maga lamba yaba ngamba pangal ani ma chongthorakle ani asi atai kana natte khaba nganba machin manawni ani asi kanba heiba singbada turel achobagi nongchup torbanda konung khambrang na semduna puktil nungdin na palami nongbal konung na nongpok torbanda nina hiren mayok nare turel lukhai chaminare ani asina machin manaw subaga angu pan managa sakta thengna nungsidabaga kharada natte phana yamna thoina challe adumakna angu pan mana mamit nabasu ani sina maroire hekta khongreng hainaragadabada guru punsibana kari harakadage kuman bangaiduna leinaribane amana langjin amatabu phangnarabadi thanararoidabane asumna leinaringai asida wathokningai maram ama lakle ningtham thana loikhiba kambina phaurakpa leibak na
เชียงหงจักหงนะดูนะนุ่งไงนะบะมาตำนี่นงมาเกาบะนงงานบะสักไอเฮาดูนะตุเรลอโจบะอิรัตตุนะเล็มเลยงานไอระมีงานไอบะกิมาหูสาขากิสิงปิกทัดเรปิกทับตันเตในบะนักกุมบังสาเรทักไปยาดเรข้าบะเลยบักว่างงังเดกรีนะมาคุยดีมาซาเนนงบานดีขณะนั้นบะหลังจินทีดูนะเลยริบะนีกรีกิงางลอยว่าทกปะสวยดระบะนีอังเอาปานบามาตุงเงินบามีมังอาตรากาปันคงลิรักเลมานังงานไอพัมยาวระบดาทีน่ะอายากปะควันพัมนางานไอริบสิงดาอปานันเลาเรไองานไอริบซานาทีบงปานดราอิสิงทักปะยาดเรนาทีบงจานีดะคังบาวาซาจานีคังดราอังเอาปานบาอินะปาลิงไอดานักคุยกุมันลำเห็นไปยาบรากะขลุเฮาจิกมักอิสิงทัดโอนักคุยอัตันมังอารมปุ่มนับไอ้น้ำบัลลวันนี้ปุโรงักข้ามาพาววัดไปยาเดงานไอ้รำบะมายามาดูมาว่าให้ยาดูตาบดาสาวบนลุตอนกันอะไรมาคุยกิมรักตะกี้อัลลอยบะมันนะมายามาดูยิงดูนะให้เรนิงทาวกิมาว่าลาวโรมาสิลอยสิลาเซตุเรลงามีตัมนาราซีมายามนะพระพระให้นริงไอตันจาดูมักตะดางานบักคำเจงกอลโซมีกอกตรามามังามันมาตุงอินนะงาตันไปยังลูกเอทวเรมหากูบดาอังอุปันบาอาสาวบักคนพัมเดลาวเรไอคำเจงกอลนังนิงบราไอบุคังบราตุเรลสิกนากินิคังเอนังนะกรีนติกไลดูนะไอตากตะนางานไอรีงานบักคำสิงกอลนะจุมมีอังอุปันบาตุเรลลูกไอจามินนะบาตากตะนางานไอบลาเลอะดูดานังนะจุมบักขังเดไอนะลานบักขังเดเฮาจิกตีเตาบตาเรกรีนะนังกินนวาให้มาตานะเนกรีนวาให้มาตาให้บเดอังอุปันมันนะลาวเรงานบักคำสิงกอลนะว่ามาฆ่าตากันโนไอ้นังบ่เฮาจิกมักมาติกจาบตรงนึงเดไอ้กินะไลปากตินมาให้บดทอกเลอาชีให้รำละกะมากิไลปากเกียงดูนะลาวเรอีปาจาโคยงาตันบดิไลรีอิสิงกะโนทรอกทรอกลาวนะหานะไนคอน้องบาลอมตะอิสิงปิทักกันโนอังอุปันบาจุมลบสูโคลหาคิบันว่ามังเลยมาไม่พิรุกคุมันเครมายามนักคุบาคูโอยโอยลาวนกเรมคักนะลาวนนกเลโฮเรอันทกปนีมีไว้บาหายให้บันทั้งโลนีมาให้บันคุยดวานีให้บักขังนะหายดมาซาเนนาปันนารบัทมวยนะอมุกตะหันทนะขลุเดหายนะกรีทกละกบาอังอุปันบามากิโกนงโยเรปทาเดโยบกกังลาตันจังดูนะมาคุดมักนะยายบงเทลเลไลปักนะฮักกิมนุงดังรังเทลเลนิงทงนะตงนรกปุ่มนะมักเลบากตะตำเลลานปามบะมาตำเนลานดะปทานิไงอวยนะบะมีอวยบกิฮักเนกะรีกิลานโตรอยคงเต็กมีตังลอยนะมักเฮาเรลานลาวนรกเลakal la thau singna lan manam ta wada harau wana pai manung ho phangam da timel tapak ta khingna lan gila law law song na rakle nongbal sage lan gi thorang taloi loire ngan ba konung tam pumu mu phudo rakle asom da su ngan ba sage lan ngai duna leire kha ba sage lan pang ba thungare torban wang wada tengol ani do painareตุเรลมรักขันบนะกรังผู้จินมาดิ่งอำนาจเรลาบลานเตียนกิลานเฮาเครไม่เกยนี่แกโทบสิงกยาบุกุยนลานคังกันเนมาคุยบุตุเรนกุมบนะลานทิ้งบังอัมรานงดำละบคนพัมนาละลาวนะผู้จินนรักเลคงนุงดะไม่อกนรักเลตากะทางกะสุกกะสิงจังกะไม่อกนเรจักที่นรักเลจบยานรักเลหาทารักไปอีนะตุเรนปุ่งงางเลมิชาตาวเรมิกกโอเล
aki balan phamne sahing ngahing chaba saram cheklam punamak taibang saram chale u aki leita phujin narakle makoina misha makok munabagi chikna ngangnarakba langi inil thakka khre lalakasida nongbalom thangba torbanda athoba ani mikup yakaba yadana lan thengnari amana ngau panmani aduga amana nganba khamjing gol athoba nina chumgi marumda masa pumthup thupnare timen tayai chetpaina tamai takok thakkona tadol nong thang kai kupna krik krik takshinnare tajil tadol chanarakpana masa pumna ihingna hingsa ingang ikhong paktaknarakle hanba koba leinade kiba koba leinade samlang maphai amatangi yengnarakpada chaina khol phaunade hangakpani athoba laloi gilingjen khutpham manai khongpham manai sathupham manai leiba manai chongba manai khongpham amatang khutpham amatang gi tanarakpane amatang da loinagadabane lana yang laurakpa tanja sida onthokpane nganba thodu khudi khuraunare mana lakak hek tawbada angau panmana taronama thaknam thak inarakle nganba ture athoba laloi nongban magi tabakna namgaleiga namphana changjau leitangai monkhangna leida sangna tare angau panbana langam lalau lau khre magi lalau tabada nongban sagai pangal haple nganba sagai kaire khaba tunginare angau panba sagai na nganba konung laure toktre khaba konung tamlakle khaba sagai lanjelambadagi mayok tanya yare kanna hitaba sagai natte akan balan pham thengnare adubo angau panbagi phiral mamai chumbana handak su kaire konung laukhre landa sikhibana sikhre phakhibana phakhre leihoba kharaga khaba leiron khai loibi chingkhong tamna chele kari karamna makubam hanjin hangadage haiba wakhalda kuchen chen mirei pakki ningthau lanne kelep kanglei palon wang malan lanne pakuichat chalakle maikhuraba ningthau khaba leinung thongarel gi konung yaukhre mabu ubada leinung ningthau na pauhanglei tambanang bu kanano micham mande kari lamong na bamiyong no nasak naming seng na tau tasi leinung thongarel panggan ba nong makaw ba nong ay sulam kay amagi mapu rame ay napok pa ma nong pok mayay ong balamde magi koloy di kanglay siya na pong kawe kari kanglay siya na pong ay kangi ay nakuntok lamlabalamdam ni ning thi zarabalay pak ni layong layta na lukriba pothok sathok na marang kai kriba angak palay pak ni ne madude mani panggan ba khaway na lamlen magi pibuk nung dapok chaba koyom mana kubi bani koraw ahan ba uraba thaza ahan ba kolaba nongdol ipal lok laba kumgay na thugay puriba ning thiraba laypak nida koloy magi sanapong loibi na pamel kharaba turen na karalak laba pauna na ipom hauraba hayrang na ithak karaba malem da layray pak nida koloy magi sanapong lamdam di onthok na tamleda nang nakari koloy ning ba naning tam na tamo thongarel na yaware kanglay da panmin na ba nongbal sagay gining thona ngan bayam bahat magi khubam laukhre aduna supendre aigi khubam sumunkre hojik na muk aigi thawai longup talakpana yum lamda leiba ngamda apan manasai kol tamlakpani oh nungsida pai kanasi thongare laigi thongda laklabani na aina ngamba tawba tare dana ai sadi ahal matam moirakle kanglai de amuk kuninge
adubu chatlaroi isanaw singi marakta konthok ningai kana yauriba yengsi kari pai manungjeng lugano asi hairaga masanaw thongak lakaba yengduna haire isanaw nang taredana mabukning nungsi higani luna thambiyo nong makauba nong isilina oi khoi pumnamak khaba ningthona hairibasi khanasi khaba leiron khai leinung thongarel gi konungda matam ngai duna leirakle leinung thongarel masanaw poirei tonbo khontho u pauthare masanaw leima leinaw tabi santhong ningthau mamom loi masanaw gi khongloi oi kanglei sanapungda kunban leipan minaru pausinnare masanaw ani gi khongloi naba matik chaba tengol pire lambi da chanaba polam suna langle hayeng kunban leipan luraga thajaru kanglei sanapungda di phangloi haiduna puba yaba pot punamak haple pauramda chahau makhal amadi poirei tona khuntorakpada purakpani koloi magi mingwaina chahau poirei ton haina poirei maitei na mingthonaya nong makauba nong numit achang bayeng iwa chingkhong poirei ton leima leinaw tabina khongloi oi magi tengola choba pu khaba hina tongen kanglei maigei tam khongsalakle narak kaya nam singlak kaya phau umang kaya lan palam kaya ithengna turel kaya iran na lakle asum lakpana koro mana nam nongja mana sel nong manong mahau thaja mapung pha thaja mana yamsilak kumlang amaka chahi kumlol kaya khongthengna na kanglei lamkhai yorakle yore kok changbadi yaba thoktre yopakna singjangna thangna tenna kaurel sandang mapana thaudu nungthong hang lamkhai lansille chingi chinglon suna koirakle mana yoramba maphamda khudam haipal leipal kaya tharamle aduna seloi thangjing ongnawai changbi lakola chauba kege asaiba moirang cheijing basingna tengthane poirei tongi khunthokla poinaw tagi khunthila poirei ton leinaw tabi ani gi khunthok wari asidi waraba piroinaba warini lambida mapari mamom kaya sali lairang leitam sadana leiken khi pabuk pibuk toina kap laklabani pamba sathengna yangdau lamukna chingkhong leima anina waraba khongphamda samji khai thanglen mana masanau thi phangba kawbadi leita sanau mana mathanglen yengi uba kawbadi phangda kaya tengthana oina chalaklabani wana sangna kumlang kaya changna seloi nongmaijing panthunglabani adubu awabani waba makhai waraga iwa chingkhong poirei tongi taloi hingmangna khi nongda lairen pakhangbagi makhutta maithi phiruk khum phambal mayok pataki asingakni taibang ongba kanagi ningba thungba lei malang taba kanana nungai khiba yawbage asomdana poirei ton khuntorakle tabada angau panba leiba yadre awang pangna chenkhat khre nongda lairen pakhangba lane ure awang phalau leimakon mira namu pongthok lamdagi pakhangba injing chingmai in lilwai iram toreina kanglei sanapungda khungum lakle kanglei pung ngaside mina pare pathokle migi mirau khonna malang nonglam tuna tin khre yengu ba mai keida mi na pumthan than khre kanglup mipom hore mirup mithak kare karino nongda lairen pakhangba masagai da puduna lakpanate awang phalau lai makondagi kanglei sanapung phawbada leiriba tinglam pumba thangmai chuna loiga naiga khom taktharakpani iwa chingkhong poirei tonsu mapam iwa lamkhaidagi kanglei sanapung phawbada pangal ukai paktakna loiga naiga leirik thana khom takthorakpani hana mabuk thallaba sanapung yonda achauba mihau ani na pasellakpada kari oiba honai mina thalle pare
pathok le luang guru punsiba seloi langol chingmai da hiri kon lairam mangdari ngai da mi gi minil mirau khon ta mit panglak le leine yenglak le tawriba mataw adu ure i mang batare na tawriba side asi khal lau tharak le luang ipa sa tabra ngasi kauba nong side ai khoi thokhaudrabade kanglei aigi sanapung yol pungmang mang kibatare nakhoi loiro ai khoi lan thok patare guru gi athang tarabada luang sagai hore loire guru na lamjing duna lan pham mayai da thunglare lan pham yaurabada guru na nakpak ani yeng laurakle ngasi kanglei mana ponthawai lan singnariba ningthau punamak punsiba igi wasi munna taraga tilang amuktang khayotna paimo wakhannaw kunthi leithiba taibang ithodangni sayeng pambom nganaba taibang ngai khoigi chatne ngana phade leiba natte malang amatada ong male mamatada ta korau amatagi makhada pan leiminaraga ithi itana bahunade ngasidi itana phade lan pa lan kok ani chongthok no napanggal changyeng no narau sing padam no ahen bana pontha phangane kanglei ning tholu chingane ngasigi lan pham masigi lan ching porendi khaba angau pan ba ani di thoktre amana khubam le pangamda iwa chingkhong poirei ton lane ubane aduga amana makhubam ngak pangamda nongda lairen pakhang ba kautharu bane aduna ichuma pakhang baga ichuma poirei ton ga ani na lanpu tare ani na changyeng na pham thokle punsiba aina mayai lep thauram paring ma wayel paupi na gane lam thoina ba yaw aige wa tadrabade nakpak ani gi angam baduga luang aiga thangwai tenwai na batare guru gi mapau tabada nongda lairen pakhang ba iwa chingkhong poirei ton athauba ani na phajai thagatnare athauba ni chongthoknare sokki suklam tagi taram thangi thanglam nunggi nunglam yengnare amana hende amana tade amana sutade amana su hende manare haujikti kari yangnagane chare khwanglak chet na set akan ba ni na hau mukna langphai chal konarakle angak palan bani pungoi amadagi pungoi amaka adudagi amalan singnarakle tunadre ani ado ningsha maiba chingnarak hakchang humang pumchotna chairel punjau iheina badu mangaire leina baga langna baga phuna baga kauna baga angak pagi mukna ni koyomma gi nongdamna pakhang bagi marai bakta kanglei phambal tam khibana iwa chingkhong poirei ton ture tuang guru punsibana pakhang baning thau makok lauthokle ngasi de kanglei harau banomit ni harau badanate yai phaba numit ni nongkhong kungna sokna nemna hoba nongna khanghawdana ta khibagom akiba phangna haurambalan punsibagi kanglei yai phaningba pukchentana irik amata dana loinare nong adugi yai phabatana tana maitraba mami tamkhre luang guru punsibana nongda lairen pakhang babu phambal laije ikhikle iwa chingkhong poirei tona mayokle ningthau ataina phambal thogai pure nongda lairen pakhang ba ahasi sanahingchi sondona kanglei phambal ka ningthau pumnamakki yamba sa pale hojikti purup sagai naina leipak chang thokle sagai charo morong narakle nong manong itin iron narakle maitrabak leitarak sagai pumnamak leita nungda na panarak nong manong akaram talakle pakhang bana phambal kangai maitrabak na maru hunbanong poirei to na phambal mayok na khiba maiseng magi pokna pham hojik seloi chingkhong da chak liba mai pham masine